الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: бусурман адамны башгъа бусурман адамгъа бакъгъан якъда алты гьакъы бар деген. قيل: ما هن يا رسول الله؟ О заман сорагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: къайсылардыр олар, не гьакълардыр олар деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: إذا لقيته فسلم عليه. Сен ону булан ёлукъгъан заманда, ай, бусурман, башгъа бусурман къардашынг булан ёлукъгъан заманда салам бер огъар деген. Шу гьакъ адамланы арасында татывлукъну, дослукъну, сюювню салагъан гьакълардан, салам бермек. Негер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан башгъа гьадисинде: сиз гирмежексиз женнетге иман салмай туруп деген. О заманда айтгъан: иман салмажакъсыз бир-биригизни сюймей туруп деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: мен сизге гёрсетейим ишни, сиз шону этсегиз деген, сиз бир-биригизни сюежексиз деген. Не затдыр о деген заманда асгьабалар: أفشوا السلام بينكم деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, саламны яйыгъыз арагъызда деген. Ай, ёлукъгъан заманда салам беригиз, таныймсагъыз да салам беригиз, танымаймсагъыз да салам беригиз. Бусурманлар бир-бирине салам бермеклик булан татывлукъну, сюювлюкню тувдурта. Шу биринчи гьакъы деген. Экинчи гьакъы: وإذا دعاك فأجبه дей. Сени о чакъырса деген къонакълай, сен жавап бер огъар, ону чакъырывуна дей. Неге тюгюл эсе адам аш-сув да онгарып, сени сыйлап, сагъа абур этип сени чакъыра, сен жавап бер, къонакъ эт, къонакъ бол огъар дей. Шу ишлерде де адамланы арасында бир-бирине бармакълыкъда, бир-биринден гелмекликде татывлугъу, сюювю артдыртагъан ишлерден. وإذا استنصحك فانصح له дей. Сенден бир насигьат тилесе о адам, сен насигьат эт огъар деген. Ай, сени булан бир мушавара этсе бир ишге, сен шогъар арив тийишли кюйде англатып, мушавара эт шо адам булан деген. Сен оьзюнге нечик сюежек эдинг сагъа айтгъанын? Яда буса сен шо ишни оьзюнг нечик этежек эдинг? Нечик гёресен шо ишни сен? Шолай сен де къаст эт шо адамгъа айтмагъа. Яхшы заты бар буса шо ишден яхшы деп айтып, яман заты бар буса шондан яман деп айтып, шону сакълыкъ бермеге. وإذا عطس فحمد الله فشمته дей. Сонг дагъы да гьакъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгереген. О гиши, бусурман адам, шюшкюрюп, «Альгьамдулиллагь» деп айтса, сен огъар «Ярхамукаллагь» деп айтып дуа эт деген. Мунда да гёресиз, адам Аллагьу Таалагъа макътавлар этип шюшкюрген заманда, бусурман адам, эшитген бусурман адам шогъар яхшылыкъ булан ёрай. Аллагьгъа дуа эте шо гиши саялыгъа, «Аллагь рагьмат этсин сагъа» деп айтып. Бу ишлерде де адамланы арасында татывлукъну оьсдюртеген ишлер, татывлукъну тувдуртагъан гьакълардан, ишлерден. «وإذا مرض فعده» деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бешинчи гьакъ. Авруп къалса, гёрме бар ону деген. Авруп къалды, авруп къалгъан деп эшитсенг бусурман бир къардашынгны, шону сен къойма тангалагъа, шону сен гёрмеге бар. Неге тюгюл эсе де, адамлар бир-бирине уьстюне барып, гёрме баргъан заманда авруйгъан адам нечик болса да шат бола шо ишде. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ким бир бусурман адамны авруйгъан гёрме барса эртен, – деген, – ахшам болгъунчагъа малайиклер шо адамгъа дуа этер», – деген. «Ким барса, – деген, – гёрмеге авруйгъан адамны ахшам, гече, – деген, – эртен болгъунча дуа этер малайиклер шо адамгъа», – деген. О саялгъа шулай сыйлылыкълары бар бирев-биревню авругъан заманда гёрме бармакълыкъдан. Ва дагъы да гёрме баргъан заманда оьзюню гьакълары, оьзюню кюйлери бар, эдеплери бар. Баргъан заман авруйгъан адамны гёрген заманда шогъар арив сёйлеп, шону иш затын, шо авруйгъан затындан шону ойларын тайдыртып, «Арив сен бугюн, бугюн арив гёрюне сени гьалынг», – деп айтып, шону бир сююндюртюп, шогъар арив гьал гийдирмеге къаст этмеге къарама тарыкъ, арив сёзлер айтмагъа тарыкъ. Сонг да «وإذا مات فاتبعه» деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Алтынчы гьакъы: гечинип къалса адам, – деген, – шону артындан бар, – деген. Ай, жаназасында бар. Жаназасында бол, гёмгюнчеге тур, дуа эт шо адам саялыгъа. Неге тюгюл эсе де, шо адам лап да бек гьажатлы гьалда сени дуангдан. Шо алты да зат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген къаяда бизге гьакълары бусурман адамны башгъа бусурман адамны уьстюндеги. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабалары бир де шулай затны эшитген заманда, Аллагьны калимасындан болсун, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзлеринден болсун, олар къоймай болгъан башгъа адам этсин, о адам неге этмей, бу неге айтмай деп айтып, о неге гелмей деп айтып. Шолар шулай затланы оьзлеге бакъгъан я, оьзлеге айтылынгъан, магъа айтылынгъан шу деп айтып, биринчилей алгъасай болгъан шу ишлени этмеге. О саялыгъа биз къарамайыкъ, башгъа адам неге этмей деп айтып, къарайыкъ, оьзюбюз неге этмейбиз деп айтып. Оьзюбюз этмеге къарайыкъ. Шулай затланы гьарибиз оьзюбюз, мен этме тарыкъман деп айтып тутсакъ, арабызда татывлукъ, сююв, дослукъ болажакъ, иншааллагь. О саялыгъа Аллагь кёмек этсин, барыбызгъа тавфикъ берсин эшитген калималардан пайдаланмагъа. وجزاك الله خيرا، بارك الله فيكم.